Joe Satriani? Nei, ekki svo gott. Þetta hann Bjarni Traustason, Já, svo miklu meistari. góðvinur minn, sem að samdi þetta fyrir okkur. Ábært, geðveikt maður. Já, allt, Ég ætla að gefa ykkur eitt lag í restina, strókar. í farteskið. Já, Já, bara í restina. Já, ok. ok, veistla. við munum eftir því. Svipað. En hérna, já, kannski bara fyrst og minnist á það, fátt skemmtilega þegar fólk krósar lægina Bjarna sem að hann hérna var svo vænn að semja fyrir okkur. Já, takk aftur Bjarni. Takk Bjarni og hérna takk fyrir að leiða okkur og strúttumönnum Já. að skýra þetta strúttuleið. Mhm. Auðvitað bjóða upp á fjölbreytta lausnin fyrir hús og nýbyggingar og sko, ég hvet ykkur til þess að fara inn á strúttu.is. Já. Ég gera það stundum. Maður getur týnst á þessari síðu, Já, sko tíminn týnst, sko. gluggarnir, hurðirnar, einingahúsin. Já. Manstu hvað ég sagði, Birgir? Þú byrjar á Duplo, já, færir svo verið í Lego. fullorinn, á einingahúsin. Rétt. Og strúttur. Já, ég alveg að ná þessu. Já, þú ert alveg að ná þessu. Og svo alltaf ánægefni þegar að menn mæta snirtilegir í stúdíuð og Gestur kvöldsins. já, það var hakan í gólfið. Já. Sútöfmenn, þeir eru ánægði með í dag. Já. Og ef þið viljið tryggja ykkur glæsileg jakkaföt og frábæra þjónustu, þá er það sjálfsögðu Sútöf. Bólholtinu. Og svo eru við þetta með búdvarinn, við kannski komum betur en þann tekniska á eftir. Já, þú náður í sendingu í dag. Jú, Stútfulli bíll. kíkt á alla minn, hafa ferskur af Anda, Mm. rættum aðeins kiss, Ekki. fengum okkur eitt kaldan og hérna, Já, bara á bílastæðinu. já, bara 0%, hann er alveg að góður. Já. En það er komið að þætti kvöldsins og það er heldur betur þáttur í kvöld, við fáum gestinn blóðheitan af, já, hann var í kappræðinum í kvöld. Stöð 2 í opinni dagskrá ef fólk vil taka þetta í tímavækinu. Já, endilega gera það. En hérna í kvöld mun hann fá allt sviðslöfsið. Já, og færa að tala allan tíman. Allan tíma. Gestur Tessa Dark í kvöld er Arnar Þór Jónsson, hæstaréttarlögmaður, fyrirverandi dómari við Héraðsdóm Reykjavíkur. Arnar er forseta frambjóði komandi forsetakosning. Vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Við byrjum bara á því, hvernig liggur á þér? Ég bara mjög vel, ég er fegin að þessi dagur er að kvöldi komið því að ég byrjaði í Ríkisútvarpinu og var þar í upptöku og áhorfendur eða hlustendur eitthvað geta séð það inn á rúf.is. Ég er ekki búin að horfa á þetta sjálfur en það var upptaka fyrir eitthvað sem heitir Forystusætið. Já. Og þar fekk ég bara alveg spurningar. Það var Sigríður Hagalín Björnsdóttir sem var búin að hlaða alveg byssurnar Já, vel gert. og var með alveg spurningar og ég held að ég hafi svarað því bara vel. Og síðan fór ég í hlaðvarp hjá félagi fólks með þroskahömlun og það var bara mjög gaman og gefandi og síðan er ég búin að eyða núna eyða eða verja, ég veit ekki hvað ég var að segja. Það fóru 3,5 tími, svona rúmir 3 tímar í að vera hann á stöð 2 í pallborðsumræðanum. Einmitt. Ef þú kannski segir okkur aðeins frá því að því ég vissum að öll þjóðin fylgist spennt með þessum kappræðum og þetta er ábyggilega töluvert skoðanamyndandi en hvernig er einmitt að vera hann í 3,5 tíma sitjandi svörum vitandi það að myndafélagin gæti verið aður hvenær sem er? Já. Sko, ég verða að viðurkenna það strókar að ég er nú ekki reyndari kannski í bransanum en það að ég ímyndaði mér að þegar að hinir voru að tala, hinir frambjóðandi, þá væri ég ekki í mynd en þið segir mér það, núna þegar ég settist þetta niður með ykkur að ég haf verið í mynd oft þegar aðri voru að tala. Þannig að sko, ég var svo sem bara í rauninni var svo sem ekki þetta að kíkja í síman hjá mér eða gera eitthvað sem ég átti ekki að gera, ég var bara stendi í allan enn tíma og þetta var bara skemmtileg reynsla í raun og veru. Lífið er sko, ég líti á lífið eins og bara sprettlöp og ég líti ekki á þessi marathon og það er bara svo gaman að geta hlaðið sko margskonar reynslu inn í þennan stutta tíma. Já. Þetta var dýrmætt svona skjáskott sem ég tek með mér. Já, hvernig fannst þér bara kappræðin að ganga almennt ef við tökum bara sem dæmi þessar? Og hvernig finnst þér svona uppleggi á þessu og hvernig eru spurningarnar og svo framvegis? Já, ég meina þetta er svolítið skrítið, þetta er æðsta embætti þjóðarinnar. Rétt. Æðsta embætti lýðveldisins. Ég orðaði þetta þannig að hann hefur í rauninni sko yfir umsjón með öllum stjórnarmálefnum íslenska ríkisins ásamt ríkisstjórninni
að það sé verið að spurja eitthvað hvort að hvað mér finnist að einhver forsetaframbjóðandi hafi farið á einhvern næturklúbb eða hvað ég vil hafa á pítsuna mína eða, ég hef þurft að svara svona spurningum, hvað uppáhalds grillrétturinn þinn og eitthvað svona. Já. Ég skil það vel að Leifur stróka át nokkar spurningar. Ég skil það vel að fólk vilji kynnast frambjóðandum. Mér finnst kannski, sorry ég fæði skjóta inn í, en það kannski aðeins öðruvísi í hlaðvarp eins og okkar að sem voru að reyna að kynnast manneskjunni en eða þú ert á RÚV, ríkisfjölmiðlum eða Stöð 2, það aðeins annað sko. Já, ekki, þá þyrfti að vera á svona aðeins hærra plan. Já, með faglegri nótum. Já, faglegri nótum og svona komið svona svolítið óvart. En auðvitað hafa allir bara sinn stíl. Ég bara, veit ekki, þetta er áhugavert ferðalag og gaman að sjá, sko, að hver og einn auðvitað bara, ég er auðvitað bara málsvari frelsis. Ég vil að Heimir og Sigríður Hagalín hafi bara sinn stíl og ég ætla ekki að gagnrýna það. Nei, það er kannski eitt sem að mér bara ábending sem ég vil nefna er að mér finnst, sko, að þetta má ekki vera þannig. Það ætti eiginlega bara að banna framúkall og maður ekki grípa fram í og taka orðið af því þú verður í svona lýðræði að hafa bara jafnan tíma á alla frambjóðunar og það má ekki vera þannig að svo sem er duglegastur að taka fram í, hann fær mesta tíma. Nei, samanlega. Fyrir dómi, af því ég er nú fyrirvænandi dómari og ég er lögmaður, þá er þetta bara þannig að báðir lögmenn eða ef það eru fleiri lögmenn, þá verða allir að hafa sama tíma. Þannig að svona, ég gekk svona út frá því þegar ég fór inn í pallborðu á Stöð 2 í kvöld að það myndi allir fá sama tíma og þegar aðrir voru farin að grípa fram í og tala lengur þá gaf ég mér það sko að ég myndi fá að mér er bættað upp í restina þó að það hefur kannski ekki verið. Nei. En svo er það reyndar kannski þannig að oft er það þannig líka að fæst orðbera minnstu ábyrgð, það er ekkit endilega þannig að það sé best að tala mest sko, það þarf ekki að vera. Já, góða punktur, ég sammála því. Nei, algjörum. Sko, það er í fótboltanum, það er ekkit endilega best að vera að klappa boltanum sko. Nei, ég er að segja það, nákvæmlega. Það er til, ef þið skoðið í boltanum, það er eitt af því sem að svona greinendur í fótboltanum horfa á, það er time of play. Heitir þetta á ensku held ég. Það er að segja, hvað ertu lengi að fytla við boltan? Og þar eru það sko, þar er það kostur, þegar þú ert að meta leikmenn, hvað er hann fljótur að losa við boltan aftur? Tekur við boltanum, losa við hann. Góður leikmaður. Sá sem er með hann, dútla með hann, það er ekki mikið að gerast. Nákvæmlega. Ég held líka bara, ég held ekki að vera að tala fyrir alla kjósendur, en ég held svona megin þorri kjósenda, hann nennir ekki að hlusta á einhver orðasalut, hann vill bara fá svör við spurningunni, stutt og hnitmuð en ekki tala það mikið og búin að gleyma hver uppalega spurningin var sko. Sammála. Hann vill ekki fá orðasalut, hann vill fá kjöt á beinin. Já, rétt. Strákar, að ég verð að fá að segja ykkur þetta talandi salat og kjöt. Vitið hver hafið þið heyrt bækurnar Morgan Kane? Nei. Þegar ég var sem sagt bara unglingur þetta var svona ritröð. Morgan Kane var mesti bara harðjaxl bókmenntasögunar og hann var sem sagt, þið getið keypt þetta farið á fornbókasölu og séð þetta. Var verið að gefa þetta út þegar þú varst ungur og nú var þetta fornbók? Já, í rauninni. Og við áttum að vita hver þetta er. En ég held að hann sé lifandi ennþá, Louis Masterson, höfundurinn, hann er normaður, en það sem var svo fyndið að því hún nefndur orðasalat og kjöt. Það var ein setning í Morgan Kane. Hann var sko kúreki, hann var alltaf þvælast einhvers staðar sléttur vilda vestursins, en það var ein setning að það. Kane ítti salatinu til hliðar. Nei, Kane ítti grænmetinu til hliðar og byrjaði að borða matinn. Nákvæmlega. Og þetta festist. Skemmtilegt. Hann hafði engan húmor fyrir einhver svona salatist. Nei, ég skil það vel. Ef við byrjum bara, erum við ekki ennþá að hitta uppstrákar? Jú. Akkur ákveður að bjóða þið fram? Ég skal segja ykkur það í stuttur útgáfu. Ég hef verið, hvað sagður í kynningunni? Ég er lögmaður og fyrirvænandi dómari. En ég hef líka setið inn á þingi
og verið það nógu lengi til að átta mig á að þingi stendur rosalega veikt og það að hluta til vegna þess að við erum með veikjæði að fólk inn á þinginu sem að kýsa feta alltaf þá braut sem að þeim sagt að feta. Fólk sem búið svolítið að, held ég ætla bara að fá að tala svolítið frjálst núna. Ég hefði kannski sagt þetta pallbósumræðanum í kvöld, en sko, þetta fólk sem búið að skilja þetta dálítið í skólakerfinu, í vinnu og síðan inn í flokkakerfinu. Þú átt að hlýða því sem þeir sagt og gera það sem þeir sagt. Þannig að við erum í þeirri stöðu að alþjóðlega stofnanir eru að senda til okkar lagareglur, erlend fyrirtæki, jafnvel stór fyrirtæki og íslensk fyrirtæki eru með lobbyist á sínu snærum sem að hafa mikil áhrif á það hvernig lagafrumvörp komin í þingið, þau sem koma frá ráðuneytunum. Þannig að þingið er mjög veikt og ég hef horft á þetta með eigin augum og ég segi bara, eins og staðan þá er rosalega slysahætta fyrir hendi. Já. Og ég held að eitt slys hafi nú þegar átt sér stað og sé mögulega að verða ennþá verra. Það er að sjókvíaeldi hafi verið í rauninni hleypt inn á firðina á Íslandi. Ég er ekki á móti sjókvíaeldi, við skulum hafa það alveg á hreinu. Ég er í prinsipinu ekki á móti. Ég bara segja, mistökin voru þau að við hleyptum þessu inn án þess að taka viðunandi gjald fyrir þetta. Við erum að borga vegina, við erum að borga vatnið, við erum að byggja upp vegina og vatnið, vatnsleiðslurnar og rafmagnið, innviðirnir eru okkar kostnað. Af þessu hlýst alls konar mengun líka sem að bitnar á íslenskri náttúru og það var bara eðlilegt að við fáum eðlilegt gjald. Menn vissu hver kostnaðurinn af þessu var í Noregi, menn hefði átti geta reiknað þá út og satt bara strákar eða krakkar, þið viljið fá að reisa hérna svona iðnað á Íslandi, þá bara borgið eðlilegt gjald. En alþingi Íslendinga, það er bara svo illa mannað, ég vil bara segja það. Ég er ekki segið þetta slæmt fólk, en það er bara illa mannað að því leiti að það er ekki verið að vinna þá vinnu sem á að vera að gera. Er það kannski miskil að starfsetta einhverju leiti? Já, ég held það. Ég svona langaði mig svo mikið að ég var alveg það munaði svo litla að ég hefði orðið aðalmaður á þingi. Einmitt. Það var bara, þegar ég fór svo á vissi ekki hvort þau verið inn eða úti. En veitir hvað ég hafði mestan áhuga á að vita? Mér langaði svo að koma inn á þingið og heyra hvað er sagt við nýja þingmenn. Af því að ég sem lögfræðingur og fyrrverandi háskólakennari, þá hef ég áhyggjur af því að það sé verið að gefa þeim einhverja mjög rangar hugmyndir um hvað starfið fylgur í sér. Já. Geturðu útskýrt þetta frekar? Já, fyrirgefið. Ég vil segja að sem þingmaður þá ertu handhafi löggjafarvalds. Þú ert að setja öllum sem starfi í þessu húsi hérna, öllum sem keyra hérna eftir hafnarvegurinn lög. Það þýðir bara, þú ber rosalega mikla ábyrgð. Þú ert að lesa yfir alla reglur sem að settar eru. En ég held að þingmennir okkar í dag, 2024, hafi þá kannski ranghugmynd í kollinum að þau séu í rauninni þjónar framkvæmdarvaldsins. Þau geri lítið annað en að bara samþykja, stimpla það sem að kemur henni í gegn. Gera kannski einhverja smá orðalagsbreytingar og eitthvað svona, en það er ekki mikið eftirlit, það er ekki mikið sjálfstætt löggjafarstarf og löggjöfin er orðin rosalega sjálfvirk og lítil bara hugsun, það er rosalega lítil hugsun í gangi hana. Og einhverju þingmenn verða kannski pirraðir og móðgæðir, en ég er að lýsa þessu bara eins og þetta blasir við mér. Og ég vísa mjög oft til mikil snillings sem hétt James Madison, var þriðji forseti, ég held að hann hafi þriðji forseti Bandaríkjanna. Hann sagði bara, löggjöf er svo alvarlegt mál á að vera erfitt að setja lög fyrir fólk. Það á að vera erfitt. En í nútíma samfélagi, 2024 er þetta orðið auðvelt og af því leiðir að það er sem dynja yfir okkur, þessar reglur. Það er til skaða fyrir okkur. Ég vil meina að þetta sé orðið til skaða. Forsetið þurfa að fara að horfa á þetta bara með gagnrýnum augum, beina kastaranum að því sem er að gerast, segja burt með þetta, róið ykkur með þetta. Við þurfum ekki þessar reglur, við þurfum að treysta fólki í landinu. Fólki í landinu er gætt heilbrigðri skynsemi,
ræður sjálft hvernig það haga sínum atvinnurekstri, við þurfum ekki einhverja ritskoðanarnefndi við podcastin, við þurfum ekki að þenja út þessa blessuðu nefnd sem heitir fjölmiðlanefnd, leifum bara strákunum að reka sín podcast, leifum sjómönnunum að róa á sínum bátum og hættum að vera að vakta á með drónum og svo framvegis. Látum fólki í friði, hættum að þenja út þetta regluverk. Hætti þessu. Já, amen. Já, sko, eitt sem langar að hnýtja þegar við vorum að tala fiskeldin í fjörðunum. Frumvarp sem hefur verið svolítið verið á milli tannana á fólki á dögum núna varandi sko að gera rekstrarleyfi fiskeldisfyrirtækjana ótímabundin. Hvað finnst þér það? Í staðinn fyrir að gefa út 16 ára rekstrarleyfi með möguleika á framlengingu. Við erum nú búin að breyta þessu núna, en það er bara út af gagnrýni sem það Eru allir sofandi þarna? Já, það er bara málið. Þetta er líka fólk er ákveðum orku að sko straumurinn er svo þungur, innflæðið er svo mikið að þingmenninir ná kannski ekki að vakta þetta og lobbyistarnir, þið veitir hvað lobbyistar eru, þeir eru búin að pressa það í gegn, þetta verður ótímabundið og það var eins gott að menn séu vakandi og þannig að kastljósi verður að vera á því sem er að gerast á þinginu og í mínum huga er það bara óásættalegt fyrir Íslendinga að við hleypum starfsemi hvort sem það er á landi eða í sjó inn í hálsmálað okkur ótímabundið. Já, eigum við líka að þurfa að því við erum að kjósa flokka og fólk á Alþingi við meðal Jónar eða Jónur, við eigum ekki að þurfa að vera vakt, við eigum að treysta þessu fólki að við erum ekki að gefa einhverjum norskum fyrirtækjum aðgang á okkar auðlindum til eilíðar. Það er ótrúlegt að þetta fór í gegnum 63 þingmenn og það er ekkert gert fyrir en að kemur einhverjum mótmæli eftir og hvað voru allir 63 þingmennir? Nákvæmlega, þetta er slysahættan og þetta er bara eitt af mörgum dæmum þau slys sem að geta orðið á Íslandi ef að við erum ekki með vaktmann í forsetaembættinu og ef við erum ekki bara með almenning sem er vakandi. Velmeðunin sem að við höfum búið við síðustu ár getur verið rosa illa með okkur. Ég sá mynd á netinu í dag það hvernig velmeðunin getur farið með fólk. Hann var maður sem satt með hvað kallið þetta á ykkar kynslaði, með gleraugun Apple-gleraugun ekki? VR bara, eru ekki að tala um virtual reality gleraugun? Hann situr eins og eitthvað búðingur í fína þælasófana sínum, horfir á stóra skjáin sinn mun eftir Black Mirror þáttunum hann situr með Black Mirror fyrir fram að sig og fjársteininguna og hann er náttúrulega augljóslega bara í engu standi til að lifa sínu eigin lífi þannig, ég meina, hann gæti ekki þetta er ekki maður sem getur verið að spila fótbolta eða geti verið að taka þátt í styrjöld, en hann er að spila fótboltaleik eða hvað heitir leikurinn FIFA? FIFA eða sem allir er að spila krakkarnir Fortnite. Já. En ég meina ég er ekki að gera sko, ég vil ekki vera eitthvað leiðilegur en ég er að segja sko þetta er augljóslega ekki eitt líf og velmeðunin getur gert okkur það að við getum í rauninni farið í gegnum þessi 70-80 ára á plánundinu jörð sem svampar við móttökum, sogum inn í okkur og kannski mest bara sykur og fyldu og eitthvað rusl og það er engin rykksúla og við skilum engu frá okkur nema bara vökva og við erum deyfð með skemmtun og við erum áhugalaus þar að leiðandi af því að við höfum ekki tíma fyrir að pæla í alvarlegum hlutum og við skiptum okkur ekki að pólitík. Þetta er hættan. Þetta er klár hætta. Þegar að einmitt velmeðunum verður svona mikil og við förum að lifa í svona þægilegri loftbólu og hættum við að lifa sjálfstæðarlífi, hættum að taka ábyrgð á sjálfum okkur, pæli í því, hættum að taka ábyrgð á sjálfum okkur og ef við tökum ekki ábyrgð á sjálfum okkur þá er útilokað að við séum að taka ábyrgð á samfélaginu okkar. Þannig að það voru 2 skáldsögur gefnar út á vísindaskáldsögur á 20. öld sem að þið kannski þekkið. Það var 1984 eftir George Orwell og Brave New World eftir Huxley og Orwell sagði hann varaði við því að bækur eru bannaðar í framtíðinni og Huxley sagði að það þarf ekki að banna bækur af því að
fólki verður bara deyft og það nennir ekki að lesa bækur og við erum að koma, held ég inn í þann tíma að fólk nennir ekki að lesa bækur þannig að þegar að það gerist hugsið ykkur, strákar þegar það gerist að fólk nennir ekki lengur að lesa nennir ekki lengur að taka þátt í pólitík eða taka ábyrgð á samfélaginu sínu hendir bara ruslin á götunni og enginn nennir að taka þetta upp lengur að þá erum við kannski að nálgast svona einhvers konar myrkar svona ástand sem var á myrkum miðöldum þar sem að í rauninni það bara brast á þegar Rómaveldi hrundi og hámenningin hrundi að þá brast á í raun og veru bara það ástand að bóklestur og hámenning lifði bara í klaustrum í Evrópu og þetta var svo alvarlegt að þeir sem voru í klaustrunum þeir þurftu og vildu lifa í rauninni svona andlegu lífi þeir þurftu að múra sig af frá umheiminum til að geta haldið kyndlinu lofandi og það var þannig þegar við heyrt kannski heilagan Benedikt, hann var einn af þessum mönnum hann sagði bara, ok Róm er hrunin við verðum einhvern veginn að viðhalda þessari menningu, við verðum einhvern veginn að halda kyndlinu logandi fyrir framtíðina, fólk er augljóslega ekki tilbúið til að taka mótónu núna og þá múrum við okkur af, þetta var hans svar við múrum okkur af að baka við svona þykka veggi og iðkum andlegt líf varðveitum menningararfin og höldum kyndlinu lifandi þangað til að ytri aðstæður breytast pæliði hvað þetta var merkilegt og þetta menn tala að þetta ástand hafi í rauninni varað í sko frá því að Róm fellur er ekki 476 cirka Jú 470, ég man ekki 476 eða 432 segi ég, jú, ég ekki þetta er einhvers stað og 476 er bara spot on hér á 476 að þá eftir það er talað myrkar miðaldir þar sem að ég er í rauninni ekkert að gerast eða lítið sem ekkert að gerast í Evrópu þangað til að fara að kvikna ljós svona á 12. öld pælið í því það er bara Evrópa er á rauninu á þessum tíma bara algjör menningarleg flatneskja ég er ekki að segja að það hafi ekki verið gott fólk ég er ekki að segja að fólk hafi lifað ágætis lífi en andlegt líf var í lágmarki menningarlegt líf, engins menningarlegt stórvirki en svo rís svo verður ótrúleg, má ég halda áfram? Gjörðu svo vel, þinn þáttur síðan verður raunni sko, það verður sko, og ég held að það sé skipti máli fyrir hlustendur að átta sig á þessu það var svona eins og að veri kveikt í púðutunnu svona skömmu eftir 1100 og hvað gerðist? Það sem gerðist var að menn endur uppgötuðu í rauninni en að gríska og rómverska menningararf og hvar fundu þeir hann? Þeir fundan í því sem hét Bísans eða sem í dag heitir Istanbul það er að segja að þar hafði verið varðveitt grísk handrit sem hefur verið brennd annars staðar og menn voru að þýða þarna á 12. öldinni úr arabísku og öðrum tungumálum og grísku handrit sem hefur verið varðveitt í Bísans sem var austur-rómverska keisaraveldið ég er ekki að reyna að þreita hlustendur, þetta skiptir svo miklu máli fara til Istanbul og þá sjáu þetta handritin fundust þar þau eru þýdd yfir á tungumál Evrópuþjóða og það er bara eins og að kvikni í sko púðutinu og fór alltaf stað lögin voru endur uppgötuð heimspekin var endur uppgötuð guðfræðin var endur uppgötuð starffræðin og bara búm, svona hugsaðu hvað þetta er merkilegt 476 1100 og eitthvað og bara búf, þá bara fór alltaf stað, það voru bara háskólar, borgir og menningarlíf og listir það voru
það var andleg endurfæðing og í kjölfarið fylgir endurreisnin, menningarleg endurreisn sem kölluð á ensku renessans í Evrópu. Það sem menn voru að byggja á þessum gríska og rómverska menningararfi. Þetta var mannkynssaga miðaldana á nokkrum mínútum. Já, virkilega. Ég gæti haldið miklu lengri fyrirlest. Þetta auðvitað, já, þetta magna og það líka, ég veit ekki hvort að ég sé einn það, þá eru auðvitað að mér hættir alltaf til að hugsa til þess að fólk fyrir löngu síðan hafi verið eitthvað vitlausara. Já, nei, klárar það móti og hættan sem stæðar á okkur daginn sem minnist á, bæði hvað var þar hversu mikil velmögunin orðin og hversu auðvelt það að bara halla sér aftur og henda sér í iPadin og síðan hvað þessi stórfyrirtæki orðin góði að halda athygliðinni og fá þau til þess að hámfletta eða doomskróla eins og við unga fólki kvöldu það. Þetta náttúrulega ekkert annað en ákaflega víðsjávert. Þetta hætta sem að einmitt mér finnst mjög gott að Já, þetta ekki góð þróun, myndi ég halda. Nei, þetta Ég vil hrósa ykkur stráka fyrir það talið og gott mál. Já, takk fyrir það. Og því að við valda tungumálinu og ég var að segja við hann Braga hjá Ríkisútvarpinu, hitt hann í dag. Já, Braga Valdimar? Já, Braga Valdimar. Að tungumálið þetta er verkfæra kista hugsunarinnar. Þannig að það að þú til dæmis, notir orðin svo að þetta sé viðsjárvert, svo frábært því að tungumálið er alveg eins og smiðurinn, hann þarf að hafa alls konar torkhausa, torkshausa og alls konar tangir og svona, þá verðum við sem hugsandi menn að hafa alls konar orð til að geta tjáð okkur. Ef við höfum ekki orðin, þá getum við lent í alls konar vandræðum. Konurnar okkar geta orðið brjálaðar út í okkur, við bara veljum eitt orð sem er ekki alveg rétt, skiljiði. Vinnuveitandinn eða samstarfsmenn geta orðið brjálaðar ef við veljum ekki rétt orð. Já. Algjörlega. Fyrir geðu virkar alltaf að mér. Þú kannt margar mismönd útgáður orðinu fyrir geðu. Já, öll tungumál. Ég byrst afsökunar, sorry, öll triksin. En, þetta er samt frábær punktur sem minnist á þarna. Sérstaklega, að því að Kári Stefánsson kom til okkar fyrir svolítið síðan núna. Já. En hann var að tala einmitt eins og þú segir, þetta er verkfæri til hugsunar. Já. Og í samhengi þessa, ungi krakkar sem að koma, af því að það er nú mikill straumur af fólki sem kemur hérna til að vinna og það er orðið mikil fjölgun á Íslandi af fólki sem er á erlendu bergi brotið og við höfum ekki í raun og veru haft aðstöðuna og innviðina fyrir krakkana þarna, við höfum ekki verið að grípa þau til að kenna þeim íslensku og þá ertu einmitt eins og Kári sagði að ræna krakkana mikilvægu tækifæri og verkfæri til hugsunar. Það eru líka bara dæmi það, svo ég haldi þessu áfram sem Leifur að tala að það eru bara íslenski krakkar sem að bara neita að tala íslensku og eru bara að byrja að tjá sig á ensku. Já, ég fann að hugsa svo mikið, má ég fara úr jakkan? Já, ekkert maður. Já, en á meðan Arnar fyrir úr jakkunum, þá langar mér líka bara að minna það að það var samt núna á dögunum verið að samþykkja einmitt að leggja til fé akkurat til íslensku kennslu og sem er frábært. Það er gleðið. En vonandi ekki á seint í rassinn gripið. Nei. Betri seint en aldrei líka. Betra seint en aldrei. En já, þetta er alvarlegt. Það er að hitna þetta í kólunum. Ég ætla líka úr. En það sem er það sem að, ég veit ekki hver ég á að taka boltan en innflytjendur eru í viðkvæmri stöðu og það eru margar rannsóknir sem sýna það að ef að þau reyna að tala tungumál þessi ríki sem þau flytja til og hafa ekki valdaði þá eru börnin í mjög viðkvæmri stöðu því að þau ná hvorki tökum á sínu móðumáli né móðumáli þessi ríki sem þau eru flutt til og verða þá í rauninni dæmt til að vera einhvers konar annarflokks borgarar sem að ná aldrei einhvern veginn að blómstra því að hugsunin verður aldrei nógu strúktúreruð svo ég sletti nú en að því sögðu að þá íslenskan auðvitað dýrmætt og ég persónulega hef haft mikla ánægju af því að þið eru að tala að hvernig fólk var hérna áður fyrir að ég hef haft svo mikla ánægju af því að lesa miðaldabókmenntir Íslendinga og ég furða mig á því hvað við vorum
hvað Íslendingar voru á háu menningarlegu flugi á 13. öld skrifandi heimsbókmenntir í raun og veru mjög merkilegt með þroska tungumál með bókmenntir sem að varðveita menningararf Norðurlanda með bókmenntir sem að í rauninni varpa ljósi á mannlegt eðli því að það er ekkert breyst maðurinn hugsið ykkur við erum bara alveg sama fyrirbærið og við vorum þarna á þeim tíma sem við erum að tala fyrir á miðöldum Já, klárt Annað sem ég langar að hnýti já, við erum hérna, sko maður bara gleymi sér, við erum hérna Þú ert ennþá á fyrstu spurningu Í raun og veru kannski úr því að við erum að ræða þetta þá hérna, ef við tökum okkur smálíja og ræðum aðeins kontakt fyrirtækjar Já sér að við sér litlum og meðalstórum viðskiptum á samt að vera sérfræðingar í kaup og sölu og samningaferlum fyrirtækja Já, bara endurskipulagning, verðmatsvinna, áræðleika kannari, fjármögnun og fleira, þeir græða þetta Já, þeir græða þetta Við erum allt upp á 10 Lengjan Já, lukkusprengjan Lengjan, lukkusprengjan Enska deildin, hún að líða undir lok Já En það loka umferðin og ég vissum að það einhverjir skemmtilegi stuðlar hérna Já En svo það auðvitað fyrir okkar Setja á Chelsea helgina Við erum búin að vinna 4 í röðu núna On a heater Já, við erum on a heater On a heater Getum endað í 5. sæti að tótt Já, ok, við endum í 7. sæti líklega Já, og svo náttúrulega auðvitað að sjálfsögðu vinur okkar í Mason Westman styttist í Westman One byggarinn Birkir Sí, 25. maður Já, það verður hrikalega skemmtilegt Já, 11 bestu skákmælansins Besta stað á Laugaveginum með útisvæði Það verður Sernín glampandi sól Já Og erum að bjóða upp á vín sem að er á mörgum Michelin-stöðum út í hennum stóra heimi Þarna verða einmitt bestu skákmenn Íslands komnir til að tefla í góða verðin Við verðum að það verður þvílík stemning Og þetta er byggarinn sem þú vilt vinna Þetta er byggarinn sem þú vilt vinna Já Gesturinn stökka þess frá þannig að það er að gera taka kannski bara líka búluna Já Hún er náttúrulega langbest Svo langbesta Já, svo langbesta En það er nýja slæmi Já, það er kóngurinn Hann er nú verið alltaf miklu uppaldið mér En tvöfaldur kóngur og bacon og bernes Nei, brauð á milli Og brauð á milli og gums líka Menn er fljótur að gleyma, ég heyri það En Birkir, þú varst að tala um það áðan Já sem sagt, og það greip athygli mína þegar þú sagði, sko, meðaljón og meðaljóna Já Og þarna Er ekki alltaf að segja þetta? Sko, er það í lagi? Það er stóra spurningin Þarna erum við byrjað að breyta málinu Og þetta var einmitt til talsnúðu dögunum hjá RÚV Það vakti mikla gagnrýni Já sem sagt að það var verið að breyta í raun og veru kynunum málinu, gera það ekki jafn karlægt. Ok, eins og með núna verið öll eins og hérna taka bara karlæg orð eins og meðaljón og einmitt nota bara eitthvað kannski kyn hlutlust. Arnar, ef ég fæ að spyrja þig, hvað finnst þér um þetta? Þú þarft ekki að svara þessu. Já, ég meina, mér finnst að ég veit ekki hvað ég á að segja sko. Mér finnst þetta vera í raun og veru tilraun til að stjórna okkur. Þetta er enn ein tilraun sko yfirvalda til að reyna að stjórna því hvernig við höfum okkur og þeir vilja stjórna því hvernig bíla við keyrum, þeir vilja stjórna því hvað við eigum peningunum okkar liggur við, ef mér sýnist það við eigum ekki kaupa okkur díselbíla Nei. Og þeir vilja, mér finnst það að vera orðin þetta fer að snúast upp í svona grófustu í rauninni inngrip þegar að þau reyna að fara að stjórna tungumálinu og í rauninni er Orwell að tala um þetta í 1984 að ríkið er að ákveða það hvaða orð má nota og hvað ekki Já. Og aftur bara, ég menna ef að tungumálið er verkfæri hugsunarinnar þá verður hver og einn að fá að velja sína verkfærakistu og það er ekki ríkisapparatsins að ákveða það hvað smiðir á Íslandi eigi að hafa í verkfærakistunni sinni okkur á eitthvað ríkisembætti að ákveða það hvaða orð við mögum nota og hvað ekki ég er alveg á móti þessu Já. Og ég verð að segja að taka til dæmis orð eins og mannvinnur og breyta því í fólksvinnur er svona svolítið eins og að kafa hún í verkfærakistuna hjá smiðnum rífi upp hamarinn og segja nei þetta er ekki nógu góður hamar og láta þið fá sko einhvern úr plasti alveg vonlaust fyrirbæri sko. en
hamar í sjálfu sér hann, Já. en bara ömulur hamar, spyr mig. Já, þú tekir hreinlega þessu. Já, ég meina hver og einn, sumi smiðir eru í rauninni að byggja hús og aðrir eru að byggja dúkkuhús og þeir þurfa ekki sama hamarinn. Hver og einn verður bara að fá að velja það. Frábær punktur, Já. það alveg rétt. Já, algjörlega. Þá skulum snúa okkur aftur að þetta var mjög Það var skemmtilegt, já, já. við fórum við að völl. Já, Vorum komin til Bísantín og ég veit ekki hvert og hvert, Rómar og... það var ekki, já, skemmtilegt. Sko, Guðni tilkynna sig hættur á nýjársdag. Þú tekur bara 2 dagi umhugsunarfresti eða hvað? Já. Stuttur tími. Var þetta eitthvað sem var búið að blunda í þér? Nei, það var ekki neitt búið að gerjast í mér en ég segi það samt að aftur svona með við að hafa hort á það hvernig málið að þróast á Íslandi að þá hugsaði ég bara leið og ég heyrði hann segja þetta tíminn að það annarkvort núna eða ekki aftur, ég í spretthlaupi Já. og ég sá að þannig var möguleiki á því að hafa áhrif og ég greip þennan bolta og ég ennþá að hlaupa með hann og ég ef ég á að segja ykkur alveg eins og ég var aldrei það verður aldrei hvarflað að mér að þetta gæti orðið mitt hlutskipti. Nei. Ég að hugsa aftur í tíman þegar ég var ungur maður, ég var alltaf á einhverjum allt öðrum lestarteinum. Ég sá þetta aldrei fyrir mér en hérna ég komin og ég bara í þessu með virkilega góðan ásetning fyrir land og þjóð. Já, sko kannski ég fá að skjóta hérna aðeins inn í að eins og kom fram í kynningun okkar og þetta fyrir hæstaréttardómari og lögmaður og annað og þú hafði það gott í mjög góð Héraðsdómari. Já, héraðsdómari ásaki og hafði það mjög gott vel launað starf og annað svo reynirðu að fara inn á Alþingi og ert sko svo nálægt í svo ertu komin í þetta varstu komin með nóga dómarastarfinu eða vildur þú bara prófa eitthvað nýtt eða hvernig það? Já, mér fannst dómarastarfið í rauninni besta starf sem ég verið í nokkuð tíman og ég var búin að í rauninni þjálfa mig til þess að gegna þessu starfi og eftir ég útskrifaðist úr lagadeild sá ég þetta fyrir mér sem markmið mitt að verða dómari einhvern daginn og ég spilaði leikinn alveg rétt sko. Ég var prófaveri í stjórnsýslunni, þá var ég mjög ungur maður það að segja í dómsmálaráðuneytinu og prófaði hitt og þetta og var alltaf að bæta alls konar rósum í hnappagatið á mér og ég var svona góður strákur, allir fíluðu mig og ég var vinsæll hjá öllum sem að í rauninni stýrðu kerfinu ég vissi að þetta var fólk sem að réði einhvern veginn öllum framgang minn í kerfinu og þetta var fólk sem ég leit alveg rosalega mikið upp til og virði mjög mikils, ég virði allt þetta fólk mjög mikið svo ég var svona það sem er stundum sko kalla ég var svona drengur Já. það að segja ég var svona ungur maður á uppleið sem að var svona ég var svona fyrirmyndar maður Kórdrengur Kórdrengur nákvæmlega og síðan var ég búin að prófa þetta, ég er búin að háskóla, búin að gefa út bók, skrifa greinar, ég er búin að gera allt rétt, bara allt. Og ég átti vininn í kerfinu og bara, svo ég bara reyna að hugsa hvað var það sem að svona kveikti á perunni, kveikti svona einhvern neista innra með sjálfum með sem saði þetta er ekki líf fyrir mig. Og hvað gæti það hafa verið? Það var mögulega sko, þegar ég var inn í háskóla umhverfinu, þá sá ég inn í svona óbóðslega í raun og veru, ég hélt þegar ég byrjaði að vinna í háskóla, að þetta væri svona vagga frjálsar hugsunar og svona frjáls lífleg skoðanaskipti og svona, en það var alls ekki þannig. Þetta var í rauninni steindauður mónokultúr. Það sem að ein skoðun var nokkurn veginn leyfð. Ef þú ætlaðir að voga þér að hafa aðra skoðun og skrifa út frá einhverju öðru sjónarmið, þá bara, já, þá varstu ekki vel settur. Já, forget about it. Já, í rauninni. Þú veist, þetta er svona
skrítin heimur. Háskóla heimurinn er svolítið skrítin vegna þess að þú ert alltaf að fóðra sem fræðimar í háskóla, ert svolítið að fóðra þín eigin feril. Og mér finnst það orðið svo lítil mótlegt, það er svona orð sem að kannski, mér fannst það lítil mótlegt fyrir sjálfa mig. Mér fannst ég vera að gera sjálfa mig að litlum kalli. Og ég hugsaði að ég nenni þess ekki. Ég er ekki alveg, þetta henta mér ekki. Og ég hefði getað spilað hann að leika áfram, þú bara, þetta er svo að læra á fiðlu, þú lærir að segja hvað þú átt að segja, í hvaða blöðum átt að birta, hvað þú færð stig fyrir og hvernig þú verður dósent og prófessor. En ég hugsaði að þetta er ekki fyrir mig. Og ég fann að endurtaka mig og ég nenni ekki að endurtaka mig. Og þá fór ég að vera dómari og síðan lendi ég í því að þegar ég fyrir að tjá mig eitthvað svona í riti, þá fara dómararnir að segja við mig, Arnar, þú ert svo góður strákur, ég meina, viltu ekki bara, okkur þetta rífa svona kjaft, eða okkur þetta, þú veist, að gaggrýna kerfið, okkur þetta tala eitthvað svona út fyrir kerfið, okkur þetta ekki bara svona meira bara fljóta með. Eins og alþingismennir. Já, og þá segi ég, þetta er of lítilmótlegt fyrir mig, ég er ekki svona safna orðum og safna svona og ég vil segja, ég er ekki að segja þetta því að ég er að reyna að hefja mig eitthvað upp fyrir aðra, ég vil segja bara, ég á svo stuttan tíma, mér finnst þetta svo mikið hégómi, mér finnst svo mikið svona illa að fara með minn tíma að reyna að pjakkast áfram í þessu kerfi, skiljið hvað er að fara? Já. Svo ég sagði að ég nenni þess ekki og ég bara hættur þessu, samt fannst mér þetta æðislega starf, mér finnst þetta bara, það liggur við eftir þessum kostninga baróttu líkur þá sé ég fyrir mér annarkvort allir vera bóndi í einhverjum dal á Íslandi og helst ekki hitta neitt og vera bara helst í svona tiltölulega bara þröngum, góðum, fallegum dal og vera ekkit mikið að hitta fólk, bara svona eða að ég geti séð fyrir mig að fara að vera aftur dómari. Það var ógeðslega næs. Það er annarkvort. Já, það var næs. Ég elskaði að ég raun að vera dómari og það er annað, ég lærði að hlusta á fólk. Ég skoðaði mál út frá öllum hliðum og ég sá að voru margar hliður á öllum málum. En svo verður maður á endanum að höggva á hnútinn. Alexander Mikli, þú vitið að Gordions hnútnum, munið hvað hann gerði. Hann kemur og þeir segja að hérna er hnútur sá sem að leysir Gordions hnútinn að verður keisari. Og margir búin að reyna þetta. Vitið hvað Alexander gerði? Ég ætla að lefa mér að giska hann af skúri eða bara. Já, hann hjóa hann. Hann bara hjóa hnútinn. Svo að hann horfði bara á þetta, hann sagði bara það er enginn að fara að leysa þetta. Tók bara sverðið og bara hjóa á þetta. Þannig að það verður að höggva á hnútinn og dómarar þurfa að gera það á undanum. Já, algjörlega. Ána fyrir næst spurningu Leifur, þá langar með að nefna hringdu. Já, hringdu. Þeir eru með gjafaleik, hringdu ætlar að gefa 3 heppnum fylgjendum Apple TV. Það er hvorki meira en minna. Nei, og einnig fá vinnin sá að 50% afslátt á heiminetinu 3 mánuði, eins og allir sem kaupa Apple TV hjá hringdu. Ekki slæmt það. Nánar á samfélagsmiðlum hringdu. En næst spurningu, hún er búið hringdu. Nú gegnir þú embætti formanns FSF, félags sjálfstæðismanna fullveldismál. Félag var stofnað árið 2019 í kjölfar samþykktar Alþingis á innleiðingu orkupakka 3. Ef við fáum að vera aðeins harðir hérna, því við erum nú oftast bendlaði við drottninga viðtöl. Hvað hefur eiginlega mótið erlendu samstarfi? Ég hef ekkert á móti, alls ekki. Ég er fylgjandi erlendu samstarfi og þegar menn reyna að teikna þetta upp þannig að ég sé á móti þá er það bara, ég raunin svo kallega strámaður, þá er það að gera mér upp skoðanir. Ég vil að Íslendingar séu einmitt þáttækendur í samstarfi en ég er á móti því að Íslendingar séu eins og farþegar í lest sem er að fara eitthvað sem þeir vil ekki fara. Og ég hef þá bara prinsipafstöðu að ég fer ekki inn í lest nema ég veit hvert hún er að fara. Já. Og ég lít svo á að Íslendingar í þessu ES samstarfi eins og það er kallað, sem er ekki samstarf séu eins og farþegar lest sem veit ekki hvert er að fara. Og það er eitt. Og hitt er það að ég er ekki lengur formaður í þessu félagi af því að mér fannst ég þurfa að segja af mér þeirri formennsku þegar ég var komin í frambóð sko. Ég hætti því en ég er alveg á því að við eiga góð, vinsamleg,
friðsamleg samskipti og samstarfi aðra þjóðir á jafnréttisgrunni. Sem trufla mig við EES í nútíma búningi að þetta ekki á jafnréttisgrunni. Við erum annars flokks í þessu. Hverju stjórnar ferðinni? Það Evrópusambandið. Íslendingar segja alltaf bara já og amen. Væri þá kannski bara best að fara í ESB? Já, sko, ég meita þannig. Við höfum 2 kosti núna. Ef við viljum ekki halda áfram að niðurlægja okkur inn í þessu. Þessu þetta orðið niðurlægjandi. Annarkvort förum við inn í ESB og reynum að hafa áhrif. Þá erum við allavega með sæti á borðið. Já, við erum með sæti við borðið sem tæplega 400.000 manna þjóð í 400 milljón manna sem sagt ríkjasambandi. Já. Og við verðum svona eins og einn fugl í Látrabjargi og allir vita að það eru 4 ríki kannski sem að ráða öllu. Þannig að þetta eru Þýskaland, Frakkland sem að ráða öllu. Svo það Spátn og Ítalía held ég sem bætast þarna við. Og hinn skipti í rauninni ekki máli. Ef að þessi 4 ríki ákveð eitthvað, þá það bara ákveð. Þannig að sko ég meta þannig að tækifæri Íslands séu ekki í því fólkin að fara inn í þetta fuglabjarg og vera einn fugl á einni sillu að garga og enginn hlustar á okkur. Heldur að vera hér í okkar frábæra yndislega landi ákveða hvað við viljum gera, hvaða lögum við viljum lifa eftir, nýta okkar auðlindir á okkar eiginhátt. Við búum við svo mikil gæði, strákar. Við erum með ódýrasta rafmagn sennilega bara í heimi og það eru það heitir bara samkeppnisforskot sem að önnur fyrirtæki hafa ekki. Við getum framleitt hérna alls konar hluti miklu verðmætar heldur en ál og við erum að nýta þetta og við erum með nóg af rennandi vatni og við eigum ungt fólk eins og ykkur sem hugsandi, sem menntað, sem hugmyndaríkt og við getum nýtt það líka og með allar þessar auðlindir og ég segi fólki okkar auðlind að þá eigum við að nýta það og hafa trú á því við getum nýtt þetta en ekki bara segja já við erum svo lítil að við viljum vera bara með í með stóru strákunum. Nei, við þurfum ekki að vera með stóru strákunum. Við erum bara flottir eins og við erum og við getum bara gert svo frábæra hluti á okkar eigin forsendum. Þurfum þetta ekki. Og líka bara hverju voru vinir okkar þegar allt fór í hakkavélina hérna 2008, voru það Evrópusambandið, komu þeir laupandi að hjálpa okkur? Nei. Þeir kom ekki neitt. Þetta voru ekkit vinir okkar. Stóru strákarnir voru ekkit vinir okkar. Ekki skandinavarnir heldur? Nei. Voru ekki Færeyingarnir sem voru góðu? Jú, Færeyingar og ég held að Pólverjar hafi viljað koma og neða sko, þetta eins og kona mín segir alltaf, Hrafnhildur, hún segir sko, hver einstaklingur svo sérstakur og við höfum öll svo sérstaka hæfileika að við höfum að fá að rækta þá og ef við ætlum að vera heilbrigðir einstaklingar, ef við ætlum að fá að blómstra á okkar eigin forsendum, þá þurfum við að þekkja okkur sjálf. Við þurfum að líta inn á við og hugsa hvað það sem ég get gert sem að aðrir geta kannski ekki gert. Jafnvel og ég. Og öll hefur við einhverja svona guðsgjafir. Sumir eru góður að spila á hljóðfæri, sumir eru rosalega góður að teikna, sumir eru góður að halda frábær podcast, sumir eru svona, það heitir á ensku að vera svona conversationalist, svona samræðu, góður svona samræðu maður. Þið getið þetta og þið getið margt annað, þið getið reiknað og allt það og ég er að segja við að nýta mannauðin og við gera það með því að leyfa fólki að vera eins og vera þjóð á meðal þjóða, blómstra á okkar eigin forsendum en ekki á forsendum annara. Þetta það sem við getum gert. Þetta það sem að fyrri kynslóði gáfu okkur, svo var sjálfstæðið. Okkur ættum við að vera að afhenda það á silfurfati eitthvað annað. Okkur hefum að leyfa öðrum að stinga Íslandi í sambandi við Evrópu. Þannig að raforkuverð til dæmis tífaldist. Ég ekki að búið þetta til, þetta raunveruleiki, blákaldur. Í Noregi hefur raforkuverð tífaldast, ég vil 20-faldast á stundum því að þeir eru komnir inn á evrópskan raforkumarkað. Þetta ekki djók, sko. En það hefur ekkert gerst eftir að því ég ætla að... Nei, það hefur ekkert gerst. En ég ætla að segja... En Orkupakki 3, ég ennþá feskur 5 ára setna, ég veit ekki betur en að allir hafa bara nokkuð gott hérna. En þegar þú segir það, þá ertu svolítið eins og maður sem er búin að setja hausinn í snöruna og er komin upp á hengingapallin og stendur og segir, ég bara feskur.
að sko daginn sem að við okkur verið stungið í samband, hvort sem að krafa kemur utanfrá eða innanfrá, að þá bara dettur pallurinn undan og við dinglum bara á tíföldu raforkuverði. Já. Og vitið hvað þetta þýðir? Og nú skulle hlustundur bara hlusta mjög vel. Að kynda eitt sumarbústað í Noregi núna, frá að vísu lönghelgi, þetta er örugar heimildir, þetta er 2024, frá föstudegi fram á mánudag, 75.000 kall. Já. Þetta er ískald og raunveruleiki. Já. Íslensk heimili mun ekki lifið af, íslensk fyrirtæki mun ekki lifið af. Ef að fyrirtæki fór á hausinn, þá missum við vinnuna. Ef við missum vinnuna, þá getum við ekki haldið neinu gangandi. Ísland verður bara fært aftur, ég veit ekki hvert, ef það gerist. Þetta hljómar og samt bara næst í svo rugl, sko. Nei, veistu, þetta er alveg satt. Ég er ekki að búa til neina, ég er ekki að segja neina draugasögur. Það er alveg flennibjart hérna inni. Ég segir enga draugasögur. Farðu bara, hringdu bara í hvert sem þú veist, sem þú þekkir í Noregi. Að vísu norður Noregur er verndaður fyrir sem þá þeir eru ekki með sæstreng til hérna, þeir eru ekki með tengingu til Evrópu. Suður Noregur er tengdu með 3 strengjum, 2 núna, til Evrópu og rafmagnsverðið er bara á flegiferð og við erum að tala um það og það er að þóla þvottavél í Noregi, þá gerur það kannski milli 2 og 4 á nóttunni. Já. Því að annað bara gerir það verkum og þú getur bara, þú veist. En það er nú bara tæmir að þvottavél og maður nú bara stilla. Já, ok, gott. En ég er að segja, raforkuverði í Noregi, ándjóks, er tífaldast. En er þetta ekki, sko, að því að þetta var, þú veist, þessi félagskapur sem að var að tala um þetta, miðflokkurinn og Inga Sæland og svona, þú veist, er þetta ekki bara hræðsluorður? Nei, alls ekki. Þetta er kalt og raunveruleiki. Og þið getur farið hver sem er í sem sagt, Evrópu og áttað ykkur á því hvað raforkur orðin dýr. Það er að hluta til að því að búið að slökkva á kjarnorkuverunum. Ég held reyndar að sorry, ég gríp fram fyrir, ég held eins og til dæmis það að tala um að sé gali núna að kaupa fastegn til dæmis á Spáni af því að orkuverðið er orðið bara unreal hátt, sko. Nákvæmlega. Pæliði, það er búið að slökkva á kjarnorkuverunum. Það er búið að hérna í rauninni ganga bara næstu að þýskum bílaðina til dæmis dauðum og það er búið að skrúa fyrir gasleiðsluna frá sem sagt Rússlandi. Og hvaðan ætla fólk að fá orku þá? Þeir eru byrjaðir í hérna Þýskalandi að kynda kolaver. Þetta er raunveruleikinn 2024. Já. Og talandi um að vera umhverfisvænir og svona. Þeir eru bara farin að spúa kolum yfir allt draslega aftur. Glórulust. Þannig að ég bara segja þetta, strákar, bara ekki vera með hérna virtual reality gleraugun á ykkur. Við verðum bara að taka það af okkur og sjá bara þetta er staðan. Og hérna, ég hélt alltaf að þegar ég var að tala um 3. orkupakkan að krafan kemi utanfrá að þá myndu menn bara segja ok, við erum búin að finna góða leið til að leggja sæstreng til Íslands og núna viljum við fá sting í samband og þá geta Íslendingar ekki sagt neitt, býtu af hverju ekki að því að við samþyktum 3. orkupakkan eins og einhverjar hálfvitar ég er bara að segja þetta því ég er búin að fá mér hérna, hvað er ég búin að fá 2,5 hérna, bútvar ja, nei, ég er búin að fá mér 2 bútvar. En ég var að opna annan handað. Já, og þá bara segja þetta. Mér finnst þetta svo kjánalegt og svo heimskulegt og svo fáránlegt og svo gagnslaust og svo ónauðsynlegt að Alþingi skyldi þurfa að gera þetta. En þetta var eitt af þessu slysum sem við orðið því við erum bara með einhverja hvað er kurteislegt orð? Bara við erum með viðvaninga inn á Alþingi. Já. Ég sagði ekki aumingja, við erum með viðvaninga inn á Alþingi. En er ekki samt til að bara slúta þessar umræðu en EES-samningur, hann hefur gefið okkur hellinga ekki? Já, sko, hann hefur gefið okkur örugglega ýmislegt en við megum ekki gleyma því að við vorum með aðgengi að evrópskum sko, markaði árið 1970 eitthvað. Já. Og hérna og ef við segjum upp EES-samningnum þá bara tekur EFTA-samningurum við og við erum áfram með aðgengi að evrópsku markaði. Það er engin heimsendir. Málið er bara þetta og allir þurfa að skilja þetta. Og ég ætla ekki að hafa um það langt mál, bara örstutt að ef við segjum upp EES-samningnum þá myndum við gera það því að við myndum telja að þetta sé fara að ganga of nær okkur. Við séum að selja of mikið vald úr landi og það séu þolmörk fyrir því hvað við þolum. Bretar hafa afgreitt EES-samningin bara á 5 mínútum. Í hver skipti sem einhverju voða sér að nefna í Bretlandi, þá er það bara sleið út á borðan á 5 mínútum og segja bara, við erum lýðræðistjóð, við viljum fá ákveða hvaða lög gildi í okkar landi. Þetta er svar Breta, þeir telja EES vera fáránlegt fyrirkomulag.
En það ekki sorgarsaga við Bretland eftir Brexit? Nei, ég held ekki. Sko, ef þú skoðar byggingarana vísitöluna til dæmis, þá er hún góð. Það uppbygging, City lifi góðu lifi, það er að segja fjármálahverfið í London. Bretar eru menningarlegt stórveldi, þeir eru herveldi, þeir eru fjármála stórveldi, þeir munu lifa þetta af, þeir hafa átt viðskipti við umheiminn í sem sagt 2000 ár, ekkert vandamál. Íslendingar munu með sama hætti lifa af því að við kunnum að bjarga okkur og heimurinn býður allur eftir að eiga viðskipti við Ísland og við þurfum ekki að loka okkur inni með Evrópu. Evrusvæðið er hnignandi efnahagssvæði. Við skulum bara horfast í augu við það. Já, það er sannlega rétt. Sko, þarna erum við samt komin á ákveði svæði sem að Kallar á bútvar. Já, kallar klárlega á bútvar. Sko, það er ekki fyrir duglega mann að setja sig inn í þessi mál. Nei, eins og næsta spurning sem þú þarf að koma með, ég veit ekki hvað þetta er. Sko, og þá komum við öðru. Sko, bókun 35 sem þú talað svolítið Talaðu hann á mannamáli. Já, hvað erum við að tala? Hvað er þetta? Einmitt, ég skal segja ykkur það. Ég skal reyna bara að gera þetta bara... Þetta hljómar mjög leiðilega, sko. Já, þetta er rosalega leiðilegt og við vitið það að þegar ég var í laganámið þá þjáðist ég oft, sko. Ég trúi því. Já. En bara, ég skal reyna að gera þetta á 1,5 mínútu. Bara svo að... Allavega svo að fólk skilji þetta, við skiljum þetta ekki, eða ég skilji þetta allavega ekki. Já. Evrópusambandið, það eru rúmlega 400 milljónir manna. Þeir gera kröfu það að á öllu svæðinu gildi sömu reglur. Og þess vegna þegar þeir fóru að horfa á Ísland, þá segja þeir, býtu hér einhver klettur norður í hafi og þeir eru ekki alveg á pari við okkur þegar kemur að því hvað gildir bara hver gildandi réttur. Þeir eru inn í EES en þeir segja þeir vilja síðast orðum hvaða lög gildi þeirra landi. Þetta gengur ekki, segir Evrópusambandið. Við viljum ráða því að hvaða lög gilda þar því að það verður samræming, algjör samræming allstaðar. Og þetta heitir á þýsku, má ég nota það orð, Gleichschaltung. Ég er ekki að nota þetta ástæðalösu. Ég er að nota þetta út til að undirstrika að mér finnst óþægilegt að þjóðverjar sem að náttúrulega stjórna Evrópusambandinu ætli núna 80 árum eftir seinni heimsstyrjöld að fara að ákveða það hvaða lög gilda á Íslandi. Við erum sjálfstæð þjóð. Við fórum inn í EES samstarfið á þeim grunni að þetta veri viðskiptasamband. Við fórum aldrei inn í þetta á þeim forsendum að þetta væri stjórnmála samband. Við höfum aldrei samþykkt að Evrópusambandið myndi ákveða hvaða lög gilda á Íslandi. Ok, þetta var númer 1. Svo númer 2, seinni hlutin í þessar ræðu er sá að seinni hlutin í þessar ræðu er sá að stjórnarskráin okkar einfallega bara bannar það að önnur ríki setji Íslendingum lög. Já. Þannig ef að menn vilja koma fram með frumvarp sem að segir það að erlend lög gangi fram að íslensku lögum og verður að breyta stjórnarskráni. Menn verður að gera þetta í réttri röð. Og þetta var stutt í fyrirlesturinn og ég skal ekki þreita ykkur meira en ég bara segja bara til að sauma þetta saman svo allir skilji samantektinni hérna. Krafan frá Evrópusambandinu er orðin grímulaus réttar samræmingu. Íslendingar hafa aldrei samþykkt þetta. Íslendingar eru ekki aðili að Evrópusambandinu og meðan við erum það ekki og meðan við erum sjálfstæð þjóð og meðan við erum með þessa stjórnarskrá þá skulum við bara vera samkvæm sjálfum okkur standa vörðum það sem við höfum. Ef að það verður ákvörðun, lýðræðislega ákvörðun íslensku þjóðarinnar að ganga inn í Evrópusambandið, ef að Íslendingar samþykkja það að gera Evrópusambandslögin að sínum lögum, þá er það bara verður það að vera lýðræðislega ákvörðun í kosningum og ekki að gera það með einhvers konar blitzkrieg á Alþingi. Amen. Vel svarað. já, þetta er náttúrulega bara áhugavert, sko. Þetta var samt mjög vel skipt. Já, og eitthvað sem að maður þetta hljómar eins og hluti sem skiptir gríðalegu máli. Þetta er rosalega mikilvægt.
ef við viljum ráða því á endanum og það líka sko ES á upphafalega var svona viðskiptasamningu sem við töldum að gildi A, B, C sko, þetta var að gildi miklu meira. Já. Þetta færist lengra og gengur nær okkur með hverju árinu. Þannig að einhvers staðar þurfum við að fara að ræða þetta í alvöru og ég meina, ég hef sagt það, ég trú alveg á Guð og ég tala heila ritningu sem mikilvægan texta. ES ekki í mínum huga heilu ritning. Nei. Það má bara henda því í ruslið ef við viljum sko. Klárt. Sko, eitt sem ég langar að endilega við Arnar sko, nú hefur við rætt við marga frambjóðendur og þau það virðist vera samhljómur þeirra á milli var það sko hlutverk forseta og þá að það eigi að vera að hann eigi að vera þverpólitískur. Sko embætti FSF sem þú segir úr í aðdraganda kosningana var að þingma við Sjálfstæðisflokkinn. Já, en sko á meðan sko flestir frambjóðendur hafa veigrað sér undan stóru spurningunum og sumir meira en aðrir þá hefur þú ekki gert það. Hver svona þín skoðun á hlutverki forseta Íslands? Og kannski svo ég bæti við þetta af því að nú vorum við aðeins að vinna heima fyrir þáttinn og vinnur okkar tóti í einni pælingu. Það var fyrirsögn upp úr honum sem að segir hótar að útrýma Sjálfstæðisflokknum ef hann hættir ekki þjónkun við erlent vald. Sko, svona fyrirsagnir fyrir forseta Íslands? Ég ánægður með þessa fyrirsögn. Ég meina þetta. Ég ekkert að djóka með þetta. Nei. Ég segi bara, sko, pælið þess í þessu. Ég ætla ekki að vera opbáslega leiðilegu við Sjálfstæðisflokkin. Byrjum á randi samt það, ég til í það. Já, ég skal gera það. Takk. Pælið bara í því að heita Sjálfstæðisflokkurinn og velja og vera starfundi því en vera samt á þeim stað að vilja innleiða bara erlend lög. Þetta bara gengur ekki upp. Þetta bara eins og að heita vinstri grænir og vera hvorki vinstri né grænir. Smá eins og vinstrigrænir eru. Já, Ögmundur Jónasson sagði við mig að þeir ættu bara að heita, þeir ættu ekki að heita vinstri hreyfingin grænt framboð, þeir eiga að heita hreyfingin framboð. Og svona, og þetta bara orðin raunveruleiki íslenska stjórnmálaflokka, þetta bara orðið eitthvað leikrit, þeir eru bara farin að snúast sjálfa sig, starfsmennina sína, þingmennina sína. Hvað að Sjálfstæðisflokknum? Já, það svo margt sko, ég meina hann orðin pæliði, hann sjálfstæðisflokkur sem stendur ekki orðin sjálfstæði og hann orðin ríkisflokkur. Hann borðar úr lófa sko ríkisvaldsins. Já. Þannig að það var bara, í mínum huga það bara eins og að undirrita bara sjálfsmálsbréf. Já. Fyrir hennar flokk og ég meina ég hafði taugar til hans og mitt fólk búið að leggja mikla vinnu innan flokk og halda honum á floti af hugsjón og mér sárt að þurfa að vera leiðilega við hann en ég held að menn hafi algjörlega týnt tilgangnum og hugsjónunum og Styrmir Gunnarsson sem var fyrsti formaður í félagi Sjálfstæðismannum fullveldismál hann gagnrýndi í rauninni íslenskt samfélag fyrir prinsippleysi og ég held að það þjaki Sjálfstæðisflokkin, vinstri græna, Framsókn, Samfylkingu, kannski flesta stjórnmálaflokka á Íslandi. Já, algjörlega. Sko, já. Ég ætla, en sko, en í sambandi við hlutverk forseta Íslands. Já. Og þá sérstaklega í samhengi við, sko, hvort hann að vera pólitískt sinnaður. Sko, ég held að geti verið í rauninni bara kostur að sko forseti Íslands hafi reynslu af pólitísku starfi og hafi fengið innsýn inn í þá burðarviði sem að bera upp í lýðveldi Ísland og ég hef fengið það, Ólafur Ragnar hafi fengið það, Ásgeir Ásgeirsson, Sveinn Björnsson, allt þetta voru þetta menn sem hafa í rauninni verið bara beinið þáttakendur í pólitísku starfi og hafið ekkert að hort inn í hús sem að grautfúið hafið séð bara virkilega sko fúið hús. Ég held það. Svo mér ekki minni til, nei. Nei, en ég meina það ekkert, þá sjáu þið svona miklu bletti hvíta og þetta allt vassósa einhvern veginn og því hugsið með eitthvað bara. En það var allir í dag? Já, það eru stjórnmálaflokkarnir. Já. Það eru raunin stjórnmálaflokkarnir allir.
að þú horfir inn í þetta og hugsar ég ekki viss að þetta beri mikið þunga sko. Ég ekki viss að þetta halda okkur uppi mikið lengur og þess vegna segi ég að þessi flokkar eru meir og minna ónýtir og það ekki bara mín skoðun, það skoðun margra annara og þú skiptir ekkert spýtu í svona fúnu húsi þú varst bara byggja nýtt hús já, algjörlega, þú varst já, alveg rétt, þú sko, það var alltaf einu svona þetta kveikja í það er allt eitthvað svo blautt og morkið sko þannig að þú verður sennilega bara að leyfa þig bara að svona drabbast niður hægt og rólega flytja bara í annað hús og byggja það þurrt og hlýtt og svona og ég held að það sé það sem þurfa að gerast þannig að ég tel það ekki vera galla að forseta frambjóðandi þekki þessa mikluðu innviði íslensks samfélags. Þetta stór hluti af því sem við erum að horfa á og stór hluti af því sem þarf að bæta. Já, kannski ég fá að skjóta inn í þarna, þú tilkynir þarna 3. janúar og þar kemur fram í tilkynningunni og býðir fram til forseta og tjáðir þarna formanni flokksins Bjarna Benediktssyni og væri búin að segja þig úr varan þingmennsku heldur hann hafi ekki bara verið nokkuð sátt við það þú varst alltaf að hraunið í flokkin Jú, ég fínt að losna við svona ekki skemmt epli heldur mann sem að tala kannski gegn því sem að allir hinni þingmennir að gera Já, ég var samt alltaf að tala fyrir því sem þessi flokkur átti að vera að gera algjörlega en vissulega gegn því sem að kannski þingmennir voru að gera. Það punkturinn minn sko. Já, og jú, ég held að hann hafi verið bara fegin að losna við mig en sendi svona kurteislega póstum að veri leiðilegt að missa öfluga menn en Sjálfstæðisflokkurinn vildi ekkert nýta mína krafta sko. Ég held að það hafi verið alveg ljóst að þetta var svona Getur útskýrt, af hverju segirðu það? Já, sko Ég vil segja það vegna þess að þeir voru í raun og veru þeir fannst óþægilegt að ég væri að gagnrýna þá stefnu sem að flokkurum var komin á og þess vegna vildu þeir ekki nýta þessa krafta sem að ég hafði fram að færa að því ég var að segja óþægileg sannindi og menn sem að mæla fram á óþægileg sannindi eru að setja sig í hættu og þarna er kannski aftur komin í dómarastæði sem við tala áðan að vera kurteis drengur og vera bara að spila með kerfinu Já, ég meina, við höfum, nú eru þig segið mér aftur strók, hvað eru gamlir? 28 og 6 Já, þið hafið valum þetta, þið hafið ennþá valum að vera kurteisir, prúðir þægir, drengir og fljóta sko í rauninni ofan á öllu sem að gerist alveg sama hvað gerist eins og rjóminn það verði bara eins og rjóminn og fljótið einhvern veginn ofan á allur skítur flýtur í velgengni og allt það allur skítur flýtur í velgengni Viljum Þór Þórsson á þennan heldi Já, þetta er gott sko þetta er alltaf val og þið hafið, ég ætla ekki að vera að stjórna því en ég bara að segja að á endanum er þetta tilvistaleg spurning vegna þess að á einhverju tímapunkti, kannski ekki í fjarlægri framtíð, þá liggjum við banaleguna og við horfum við líf okkar. Við spurum okkur til hvers var ég að þessu, til hvers var lifað, hvað gerði ég sem var eitthvað viti og eitt svar geti verið, já, heyrðu, ég fekk svo frábæra vinnu og ég var svona starfsmannastjóri eða framkvæmdastjóri eða forstjóri en ég menna, skiptir þetta einhverju máli? Ég held að skipti miklu meira máli að segja við sjálfan sig þegar maður er að dreipast ég sko var samkvæmur sjálfuð mér og ég barðist raunverulega fyrir því sem að ég taldi að skipti máli og það er einhvers virði hitt er bara rusl og hégómi Já Klart Svo hvetjum við þetta alla og sérstaklega unga menn til þess að skrá sig í háskólanum.is Engin spurning Já, taka upplýsta ákvörðun. Þið getur kynnt ykkur málið á Instagram /háskólanám, TikTokið líka. Taktu stökkið. Þú munt aldrei sjá eftir, ég lofa þér. Og ég bara sagt það fyrir mitt leiti, þetta voru mínir bestu tímar. Sammála því, það var æðislegu tími, kynntist góðu fólki. Já, en þú veist, leiðilegt að segja að maður hafa toppað það er svolítið staðan. Já. En já, endilega kynnið ykkur málið. Háskólanám.is
sko eitt sem mér langar aðeins að spyrja út í Arnar, að því að hérna eins og ég kom aðeins inn á þú hefur sterkar skoðanir á málunum og kannski frábrugðin öðrum frambjóðendum að því leitinu til Klárlega. sem að reyna einmitt svolítið í hérna frambjóðinu sínu að fljóta bara með Gera öllum til geðs. Já, og maður heyrir sömu orðin sammenning, Orðasalat. sveitin, já, maður svolítið komin Tækifæri, framtíð. Já, akkurat, Nýsköpun. það bara alla bjölluna bara ding, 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 ding sko, en það er alveg ástæða fyrir því Það virkar. Þú vilt ekki málað út í hotn eða tala gegn einhverjum eða móðga einhvern á meðan sko, þú ert núna í raun og veru búin að skera upp herur gegn flestum flokkunum. Þeir eru allir fúnir að innan. Já, ég er í rauninni í herför gegn sko hinnu pólitíska kerfi á Íslandi. Já, og hérna og ég ætla bara að fara ef ég verð fórseti, þá var ég lýst í þannig ég fer með eldin bara að þessu sko, og ég ætla í alvöru bara inn í þetta drasl sko. Þannig að allir sjá þetta líka. Þá spyr ég mig sko, trúir því að þú getur unnið með þessum hætti eða er stór sigur fyrir þig bara að fá mikið kjör og vekja athygli á þínum hugsunum? Góð spurning. Frábær spurning, allir að segja, það mátti ekki segja frábær spurning, þetta er frábær spurning, góð spurning. Að hérna, ég trúi því, ég geti unnið með þessu, ég trúi því vegna þess að ég held að almenningur á Íslandi sé búin að fá algjörlega nóg af þessu lottara hætti, þessu leikaraskap, þessu orðasalati öllu sem að dynur yfir okkur, vill bara fá kjöt eins og Morgan Kane og hérna ekki kjaftaði. Og ég bara trúi því að þegar fólk er komið í kjörklefa og segir bara, vitið það, ég er búin að fá nóg af þessu bulli, ég er búin að hlusta á þetta kjaftaði hérna í öllis ár, ég vil bara fá mann sem segir bara það sem hann er að hugsa, sem ég veit fyrir hvað stendur, hann er ekki vondur, hann er hérna heiðalegur, hann er traustur, hann hefur reynslu, hann kann að leggja mat á hlutina, hann kann að lesa á milli línana, hann kann að draga ályktanir, hann er ekkert að þykjast vera eitthvað annað en hann er, ég ætla bara að kjósa hann. Ég held að Íslendingar bara í alvörunni getur bara alveg eins kosið mig. Já, og ég held að það veri bara hressandi fyrir íslenskt samfélag. Ég er ekki fara að gera neitt sko, ég er ekki fara að gera annað en það að lýsa upp myrkviði íslensk valdakerfis. Og ég er að fara að gera það fyrir almenningi í landinu. Já, við vorum að ræða aðeins áðan aftur, hver hlustendur til að taka kappræðarna sem voru á stöð 2, takja á tímaflækina og er opnum dagskrá, mjög góðu þáttur, stýrir á Heimi sem að kom með þessa spurningu sem að Arnar nefndi í byrjun þáttar, svo nefndi hann líka aðra því að við erum aðeins að tala um kosningabartuna núna, það sem hann spyr hvort að einhverja frambjóðundur séu með tröll í sínu liði sem er að koma að skýta á aðra frambjóðundur. Og þá varst mér góð vinnu þáttarins Jón Gnarr kom ágætis punkt að hann alltaf myndi engin maður eða kona viðurkenna það að hann væri vissulega með tröll til að þarna, en finnst þér þetta orðin eitthvað smá leðjuslagur þessi kosningabarta? Nei, ég veist það ekki. Það er byrjað að kvissast út svona alls konar og maður verður alltaf fyrir sér. Ég svo sem veit kannski ekki allt sem að verður að pískra en mér finnst þetta að vera óttalegt svona, mér finnst þetta að vera hafið séð þannig frá Bandaríkjunum þegar þeir eru að þykja, þannig hvað heitir þetta glíma, wrestling? Já, hérna Vaff eða ekki? 12 eða? Já, þannig fake glíma. Já, fake glíma, mér finnst það að vera svolítið þannig. Já. Þetta er ekki alvöru glíma, sko, þetta er svona, menn eru svona að kvenka sér undan einhverju sem er ekkert eitthvað alvarlegt. Já. Sem er ekki eitthvað alvarlegt. Í þessari glímu hérna Vaff sem er náttúrulega bara eitthvað djók sko. Já. Samt horfum við endarast að liða á þetta reyndar. Já. Ég veit ekki, ég held að sé ekki af því að fólk sé svona heimst bara, ég held að fólk er bara gaman að þessu. Þetta er eitthvað svo hlægilegt. Mér finnst þessi kosninga bara það vera svolítið þannig og menn ekki að vera að kvarta og kveina yfir því þó að þeir fái svona eitthvað gerfi olbóð sko. Ég kalli þetta er ekkit alvarlegt sko. Þeir fái svona gerfi olbóð sko í andliti, það er engin að meiða sig hérna. Er þetta ekki líka smá þannig, þú veist, auðvitað er þetta leiðilegt og allt það, en þú ert að bjóðið fram til forseta æðsta embætti landsins, fjandinn hafið og fá eitthvað skít á, auðvitað er allt grafið upp. Já, til frábær bók sem heitir hérna, Hver er sinna gæfu smiður eftir Epikúrus,
og grískur heimspekingur að kaupa þetta alls staðar og hann sagði, þetta verið 2400 árum hann sagði, ef þú ferð í laugina þá getur ekkert verið að pirra þig yfir því þó einhver sletti á þig, vatni og skvetta á þig vatni. Það er bara sama með þetta. Þú ert komin í forsetaframboð, þú veist að einhver eftir að segja eitthvað ljótt þig og getur eiginlega ekki að vera kvart yfir. Nei, samanlega því það sem Arna má líka eiga þetta svo í hrósar maður þá hann sé verið framan okkur er að hann svarar öllum spurningum heldur vel sko. Og það er velgert. Já, gera það, bæði já, ekki spurning sko, aðeins Já. Ein hraða spurning á þig Birkir. Ok. Spenntur. Útfullt af járni, vítamíni, steinefnum og ég gæti reiki á gat núna mögulega, þá er bara að byrja með afsökunar. Þetta bæti meltinguna og þetta er leynitrixi í svefnmeðbringinu. Já. Arnar, ef þú ert með hana, þá máttu skjóta inn, sko. Ég held að... Ég þarf ekkert leynitrixi í svefnmeðbringinu. Þetta er þetta besta svarið. Það aldrei að svara svona spurningum meira. Ég ætla að gíska á því David Jones döðlunar. Rétt! Já, Er þetta hvað? David Jones döðlunar. Ok, döðlunar. Já. Þú það alvöru döðlur? Eða? Alvöru döðlur. Það eru alvöru döðlur, já, ríkilega góð. Komið ímsum bræðtöndum og sko, ef þú ætlar í þetta er svona, þetta er íþróttanami sko. Já. Þetta er ekkit namn. Holt og gott millimál. Já, alveg, sko, þetta er ekki unnið drasl. Nei. Bara döðlur, góðar döðlur. Sko, já, ég tek á að þetta eru vinir mín, Ellingsen. Við erum í Ellingsen stúdíónu, Ellingsen ævintýraveisla fjölskyldunar. Frábært úrval öllu sem þarf í útivistana fyrir alla fjölskylduna og ég held í sig ekkert að uppljóstra neinu, það mun rigna í sumar sjónum mun skína, það mun líka rigna og það var eins gott að vera vel búin fatnaður, skór, bakpókar, ullaföt og fylgihlutir allt í Ellingsen. Arnar, trúmál Ertu skráður í þjóðkirkjuna? Já. Ertu trúaður? Já, ég er það og það hefur gefið mikið styrk í lífinu. Já. Og ég væri ekki bara á þessum stað sem ég er í dag, ég væri ekki trúaður. Hefur alltaf verið trúaður? Já, alveg, ég veit það. Ég var svo yndislega minningar frá því ég var barn og amma var að biðja með mig bænir þar, ég var krakki. Þetta er bara eitt af því bara fallegasta sem ég man úr minni æsku. Það var eitthvað, þetta var töfrum líkast. Og og síðan þegar ég var barn, þá fór ég og strákur, ég var í Vatnaskógi mikið. Það var yndislegt. Og síðan fór ég svona í uppreisn á unglingsárum og taldi mig vita allt best og mest og hafnaði þessu öllu eins og bara ungi menn gera og svona og það er eðlilegt sko þroskaskeið og síðan misti ég mömmu þegar ég var bara 9 ára tvítugur og lenti svolítið á vegg og þá fór ég svona að átta mig á því að ég gat ekki farið í gegnum lífið á hnefanum. Og í vannmætti mínum að þá leitaði ég aftur í svona þessar í svona æðrimátt og síðan vil ég segja það að sem fullorðinn maður þá hef ég fundið alveg geysilega styrk í því að hafa gengið í frímúrreglunum í Íslandi þar sem að ég hef fengið tækifæri til að svona styrkja þennan þátt í mínu lífi. Já. Því að hún byggir á svona trúalegum grunni, kristilegum grunni og við svona á okkar forsendum náum að tengja okkur svolítið. Já. Klart mál. Ég held að ég bara komið að... Já, ég er kannski með eitt að því að voru aðeins að tala frambóðið áðan og það er bara eitthvað leiðislegur í gangi og það er alltaf góð. Mér langar að spyrja þig, nú ertu alveg orðið nokkuð þekktu maður, en finnst þér þú lenda í því, sko, ég er eiginlega með 2 spurningar. Í fyrsta lagi varðandi þessar skoðanakannir, heldur að í fyrsta lagi þær sé ekki mjög skoðanamyndandi, þú ert að mælast í könnuna á hann 5,7 eitthvað svoleiðis, að fólk hræðist að það kýst þig að það veri dautt atkvæði og í öðru lagi heldur að ekki bara þú, heldur aðri frambjóðundur gjaldið dálítið fyrir það að vera ekki jafn þekktir einstaklingar á þessu sem er á toppnum. Já, hvað var að seinni spurninguna þá held ég að sé alveg klárt og ég hitti í fyrradag hitti ég einn frábæra knattspyrnu lýsanda Rikka G. Já, kónginn. Og Rikki sagði bara við mig, veistu það, ég hafði bara varla séð þig nokkuð tíma nú komst þarna í RÚV kappræðurnar. Svo að
það var mjög hressandi fyrir mig því að ég áttaði mig á því að stór hluti Íslendinga hefur ekki hugmyndu hver ég er og ég á samkvæmt því mikinn óplæðan akkur mikil sóknarfæri og ég er þess vegna bara duglegur að fara út allt og kynna mig núna. Ég hef 2 vikur núna að kynna mig og ég ætla að nýta eins vel og ég get því að ég er að keppa við frægustu Íslendinga samtímas. Það dálítið staðan. Ég er að keppa við Katrínu, hún er búin að vera sjónvarpi landsmanna í 15-17 ár, bara sennilega hvern einasta dag. Fósetsræður til 7 ára, sko. Já, nákvæmlega. Og Jón, sem er náttúrulega frábær djóka, grínisti, ég er ekkit vissum að Jón verið frábær forseti. Ég meina, þegar hann var borgarstjóri, þá var einhver annar borgarstjóri heldur en hann, það var einhver annar sem var að taka ákvarðanirnar. Þannig að hver verður forseti þegar Jón verður forseti? Jón er einn af mínum svona uppáhaldsmönnum, en hann er ekki mínu viti forsetaefni. Það sem mér finnst samt til að taka upp hanskan en aðeins fyrir Jóni, það sem að hann má eiga sambúra við og þú mátt eiga það líka að þið komið til dyrana eins og eru klæddir. Þið segir bara eitthvað skoðanir og til dæmis eins og tala fyrir Jón Gnar, það sem að okkur finnst vinningavert er að hann segir bara til dæmis ég veit þetta ekki, eða skilur mig, það er mjög vinningavert. Já, en sko við þurfum ekki mann í mikilvægast embætti lýðveldisins sem að segir of oft ég veit það ekki. Ég meina við þurfum mann sem að í rauninni þekkir innviði stjórnkerfisins sem að skilur sko bara uppbyggingu lýðveldisins og sem að getur þekki sjálfstæðar ákvarðanir og þarf ekki að leita til einhvers annars það. Já. En að því sögðu öllu er Jón frábær grínisti og ég dáist á hann fyrir svo margt sem hann hefur gert og mér finnst Bjarni Freðarsson æðisleg mynd og allar þessar vaktaþættir frábærir og allt það. Það kannski helst, Halla Hrund, hún var nú ekki fræg fyrir þetta framboð en Halla Tómas 2016. En sko vísu það, svolítið merkilegt, Halla Hrund kannski ekki fræg en hún hafði fengið það sem að aðri frambjóðendur hafði ekki fengið. Hún hafði búin að fara inn á Gísla Martin, hún hafði fengið í rauninni bara svona súper kynningu Rauðan Dreil inn í Gísla Martin að spila harmonikku og eitthvað bara kortir á nú tilkynni frambúðið. Það var tilviljun ekki? Var það ekki bara tilviljun? Jú, ég veit ekki. Ég held allavega að Ríkisútvarpið sé ekki endilega sko mínir menn. Nei. Þannig að þeir eru alltaf ekki að fara að styðja mig en hvað með skoðanakannar? Skoðanakannar eru á góðri íslensku bólaskítur af því að þetta eru lítil mengi sem er verið að tala við 50% af fólki er ekki búið að gera upp sinn hug og ég tel að bara í rauninni afskræmingu á öllu því sem að fjölmiðlar og lýðræði á að standa fyrir að vera byggja á þessu stíi sko einhverja niðurstöður á þessu, draga ályktanir af þessu útiloka frambjóðendur af því að þeir eru ekki að mælast hátt í þessu. Sáum það bara í kvöld? Já, ég meina, mér fannst leiðilegt að vantaði 6 frambjóðendur í kvöld. Já. Ég hefði viljað allavega að þetta fólk, ef það fekk að vera með á okkur í kvöld, það hefði verið í sínum eigin þætti. En það er samt, ef við tökum það bara aðeins, svo í 2016 þegar voru þó nokkuð margir í frambúði, þá tóku sko 1 þátt með 6 efstu og, svo, veist, og hinn þáttin sem náttúrulega enginn horfði á, þú veist, þetta er náttúrulega örugglega erfitt að gera þetta en þetta er á svona hálum ís myndir maður alltaf. Já, en svo má, já, kannski en það er samt, mér finnst eitthvað svo fallegt við að allir geti búið sér fram og allir hafi rödd og hafi möguleika á að kynna sig fyrir alþjóð. Já. Og fjölmiðlar hafa þessa skildur sérstaklega eftir að hafa kosið að taka við greiðslum úr sjóðum ríkisins. Já. Það ef við skulum umorða úr vösum okkar. Já, nákvæmlega. Já. Það var bara það var bara komið að rittara spurningunum. Það eru spurningar sem við fá sendar inn frá hlustendum og þær eru að sjálfsögðu í boði bónus sem að býðu best. Erum við í beinni eða? Nei. Bónus, þeir eru auðvitað með gripið og greitt sem er snilldalust, getur skannað inn vöruna þeirna sjálfur og í ofanálag og ef ég mætti undirstrika það með hagstað þetta verið og frábært vöruframbóð.
einnig erum við með söppu, hittaði rista, það er ykkar val. Ég fór í ristunum í dag og það var 12 tómu bræðingunum sem var fyrir valinu. Hittaði rista, ég er bestur í að hlusta. Ég get staðfest það sem ég sagði í senasta þetta, að það munar ekki nema 100 kalli á bræðingi og skinkubáti. Og við erum ekki að tala um að þetta miklu meir áleik á... Já, og við erum ekki að tala um að segja 4-2 á móti 4-3. Nei, þetta er 2-2 á móti 2-3 á móti 2-4, fyrir ekki, já. Ef að ræða þessi verð, það er bara eins og að sé fyrir hrun hérna. Já. Fósetti má ekki banna þetta. Nei, 10 ára. Ég myndi aldrei vera sko fórseti sem myndi banna nokkuð skapaðan hlut. Ég er málsvari frelsis. Já, Nákvæmlega. takk. En já, bónusmenn, þeir færa okkur rittarspurningar. Og ef við byrjum bara hér. Það er Jón Fannar sem rýður á aðeins og hann segir uppáhalds leikmaður í Arsenal. Vá. Ertu Arsenal-maður það? Já. Já, ok. Titill til farinn til miður? Já, er það? Eigum ekki West Ham? Eiga er ekki eftir að spila við West Ham? Jú, í kveðjuleik David Moyes. Já, ég held til miður að eitthvað segir mér að City klárið þetta. Já. En Arsenal flottir. Já, ég skal svara þessu. Ég með þetta. Það er margir frábæri leikmenn sem að gætu komið til greina, en það er einn maður sem að í mínum huga stendur algjörlega upp úr. Og ég hef fylgst með Arsenal síðan 1979. Og þetta er erfitt val, en mitt val er Martin Keown. Og þið veitir kannski ekki hver Martin Keown var? Hafsenda gamla skólanum. Já. Kemur ekki óvart á valdina. Er það ekki? Nei. En þetta var maður sem að, sem sagt, ef við bara... Kannski Tony Adams, kannski? Já, mögulega, en Keown var svona... Hann var harðari heldur en sko Adams. Og þetta var maður sem að ég held að hafi ekki getað haldið boltanum upp í 10 sinnum. Ef þú hefur lagt rétt honum bolta og satt út atvinnum að fótbolta, haldt honum á lofti 10 sinnum, ég er ekki viss sem hann hefði getað. En hann var sko, ef hann hefði ekki orðið fótboltamaður, þá hefði hann orðið morðingi. Og það var unun að horfa á hann í fótboltanum. Já. Bara hrein unun, þú sást það bara. Þegar þeir komu í sóknina og hann læsti hann búinn að læsa einhvern inn í radarnum, þá var hann dauður. Já, þú ert ekki verið Thierry Henry eða eitthvað svona menn? Jú, það var náttúrulega gaman að horfa hann og Bergkamp var listamaður. Já. Og margir frábærir leikmenn sem maður tengdi sterklega við. Ædolum mitt þegar ég var stráku var Pat Jennings í markinu. Já. Frekar lágvaxinn, en frábær hann var kallaður maður með stóru hendurnar, en það sem hann vann með þeim fyrir, hann varð oft með fótum líka. Já. Og svona eins og handboltamarkmann. Einmitt. Alveg Jarl spyr, þeir eru líklegt að menn hafi staðið á tunglinu? Nei, ég bara eftir því sem árin liða finnst mér ólíklegra. Og ég skil ekki þetta Þetta er samsæðiskenning sem ég er hrifin af. Já, en þið verður að útskýra þetta fyrir mér. Nixon sittur í Oval Office í Hvíta húsinu, árið er 1968 eða eitthvað, og hann tekur upp símtólið og hann hringir til tunglsins og það er svona lína Hún náði til tunglsins. En ég meina, ég bara... Erum við að kolla búlsitt á þetta? Ég ekki hugmynd. Og svo líka ef við skoðum myndirnar, að skuggarnir eru líka ekki allir eins. Það er eins og það séu bara kastarar úr sitt hver áttinni, eins og það séu í stúdíói. Tekki á þessu. Já, tökum sér þáttum þetta. Jan Martin spyr, styður þú Sjálfstæðisflokkinn? Þessi góð. Og valið. Já, ég menna... Ok, sorry, það er gun to your head, alþingiskosningar á morgun. Já. Hvað kýstu? Ég get ekki kosið flokk sem að svíkur sín eigin prinsip, og ég kalla það að svíkja sín eigin prinsip að vilja erlend lög gildi að meginstöfnu fram yfir íslensk lög og gæla við það að það er að skerða hér málfrelsi og innleiða erlenda reglur án takmörkunar í allir ár og þenni út ríkið og hækka skatta í raun og veru. Já. Ég veit ekki hvað er eftir. Hvað gæti það verið sem að myndi réttlæta að mitt atkvæði færi hana? Nei, ég er alveg smá samanlegaður, sko. Ég meina,
rýmar þetta ekki ágætlega við stefnur miðflokksins eða? Hvað þá? Sem sagt, eru þeir hrifnir af alþjóðavæðingunni sem er í gangi eða sem sagt Evrópu sambandspælingunum? Ég held ekki, sko. Ég held að þeir eru ágættir, sko, miðflokksmenn en þeir eru bara tveir, sko. Þeir eru unni bara á 63 manna þingi bara hafa rosa lítar áhrif. Já, klart. Ekki spurning. Helgi Steinn spyr, er ekki ómögulegt að trúa ríkisstyrktum fjölmiðlum til þess að vera hlutlausir í fjölmiðlum? Í umfjöllun, fyrir ekki það? Jú, ég held að það sé orðið þetta er alvarlegt vandamál og við í rauninni í frjálsu samfélagi núna held ég að við þurfum að reiða okkur á frjálsa fjölmiðla. Við þurfum að reiða okkur á ykkur. Við þurfum að reiða okkur á bloggarana, erlenda fjölmiðla sem fær okkur aðra sýn á hlutina. Ég held að dauða kossin fyrir íslenska fjölmiðla hafi verið í rauninni að samþykkja ríkisstyrki. Alveg eins og það var dauða kossin fyrir stjórnmálaflokka að samþykkja að taka við ríkisstyrkjum. Að það sem mun gerast á næstu árum er að öllu þessu gamla systemi verður hent á haugana. Ég er með eina hérna og hún er frá mér. Já, Birgir Karli. Við vorum aðeins að tala um hann fyrir þátt þarna, þú nefndir okkur mann sem er að bjóða sig fram til Bandaríkjaforseta og veit enginn að því. Hvað hétt þessi meistari aftur? Robert Kennedy. Yngri. Og hann var að tala um það að þú þarft bara að vera hann var með lögfræðinga í 50 ríkjum, þú þarft bara að vera auðkýfingur til að geta búið fram til forseta. Í framhaldinu umræðum sem við vorum að tala um áðan og það er ekkert ósvipað því miður á Íslandi þó að jú, þú þarft þessi 1500 meðmæli en á endanum og þá er þetta bara hver með stærstu maskínuna baku sig. Já, það getur verið. Ég er ekki auðkýfingur. Ég er að gera þetta, sýnist mér fram að þessu að miklu leyti úr eigin vasa. Fólk hefur ég er ekkert í neinni fílu nokkurn einasta mann. Ég ætlast ekki til þess að fólk styrki mitt framboð en margir hafa sagt, mér sagt að það hringdi og beðið að styrkja framboðið mitt og segja, hann er að mæla svo látt í könnunum að ég eiginlega allir geta verið að eyða peningum í það. Einmitt. Við viljum búa í frjálsu samfélagi, þá kostar það peninga. Ef þú vildir reka fyrirtæki á Íslandi og búa við eðlilegt samkeppnisumhverfi, þá þarf það að verja í rauninni umgjörðina alla. Og ég er frambjóðandi sem er að bjóða mig fram til þess að verja hérna frjálsu samfélagsgerð og ef að menn vilja ekki styrkja mig þá er það að sjálfsögðu þeirra val en ég er að segja samt sem áður að við höfum kannski ekki mjög mikinn tíma hérðan af áður en við verðum ritskoðuninni og alræðinu að bráð því að það er svona sá taktur sem að megin hluti almennings í heiminum býr við. Það er bara eitt sem við þurfum að átta okkur á. Þannig að ef þið viljið styrkja hérna frjálsu samfélagsgerð, ef þið viljið halda lifandi röddum þeirra sem að er í andófinu gegn þessu ofríki, þessu valdbóði, þá ættu það að styðja frambóðið mitt. En ég er líka tilbúin til þess og ég segi það að ég raun og veru selja það sem ég á Íslandi og borga það sem ég þarf að borga eftir þetta frambóð og finna mér einhverja, fólk segir við mig mátt ekki segja þetta að þú ætlir að flytja úr landi og eitthvað svona en ég er ekkit viss það að ég nenni eða vilji leggja það á mína fjölskyldu til dæmis að vera í einhverju svona áframhaldandi pólitískri baráttu ef þetta gengur ekki. Ég held að við séum raunverulega á svona 11. stundu. Við höfum ekki mikinn tíma. Við erum komin með svona ritskoðunaröfl, við erum komin með valdboðstakta hjá stjórnvöldum, við erum komin með ofríkist tilburð hjá lögreglu og skattyfirvöldum og við erum komin með ríkisrekna fjölmiðla svo að ég veit ekki hvað við höfum mikinn tíma og ég er að kasta mér hérna fyrir vagnin í þeirri von að við náum að endurheimta
svona það sem hefur gefið okkur svo mikið, það að búa í frjálsu samfélagi, endurheimta það að við eigum hérna vonum að geta alið börnin okkur upp þannig að þau eigi frjálst val, þau geti tjáð sig, þau geti ferðast, þau geti keyrt á VAF 8 díselbílum eða þau sýnist svo og trúa því að þau megi það af því að heimurinn ekki að farast. Hann ekki að farast, hann hefur plánetan mann snúast í kringu jörðina í milljónir ára og við skulum bara slaka á. Heimurinn ekki að farast nema bara að við höldum áfram í stríðsæsingunum, kjarnorkuvopna bullinu og fjáraustrinum í stríð. Við þurfum að finna hjá okkur kjark til þess að tala fyrir friði, tala fyrir sátt, tala fyrir samstarfi, viðskiptum, jafnræði og alvöru samvinnu en ekki það að við séum móttakendur á reglum, við séum minniháttar í einhverju skilningi, við erum sjálfstæð fullvalda þjóð og eigum að nýta allt sem í því felst. Klart. Við eigum í raun og veru bara 2 spurningar eftir áður við þetta með hraðaspurningarnar sem seinast í liðu þáttarins. Hefurðu kvittað undir iSafe samningana sem forseti? Nei. Það bara stuttasvari, ég hef aldrei gert það en þess að þetta var hvað er orðið? Þetta var í raun og veru þvingun og þarna brugðust þingmennirnir okkar. Þetta er eitt dæmi það að þingmenn hafi brugðist. Háskólamennirnir brugðust, ráðherrarnir brugðust en almenningur brást ekki. Almenningur hefur heilbrigða dómgreind, skilsemi. Þá það bara hraðaspurningarnar. Ég kannski minni östnönd á kemi. Á nú í orðræðinu daginn að fólk vera hvert undan flugum þannig í Kópavogi, það ekki? Já. Og nú gott að gera ferði í kemi og kaupa flugna og skottu og gildur. Já, þeir græða þetta allt saman. Hemmi. Jú. Frumeri, allir með 5 í endastaf. Í skoðun, eins og skot, takk. Og sjálfsög, ef þið eru í hugleggingum hvað hljóðfæri varar, beintir ín. Svo hljóðveik sendaður líka með alla vörur til leigu varðar viðburði. En það komið að hraðaspurningun. Og það búið frumeri. Byrjum að því, spilar hljóðfæri? Fyrir sjálfa mig, bara engan annan. Í alvöru? Já, bara ég get ekki spila fyrir neinn annan en ég get spila aðeins á píanó. Ok. Uppáhalds lag og hljómsveit? Þessi góð. Vá, þetta er frábær spurning. Ég ætla að svara þessu að uppáhalds lag verður þetta að vera sama. Nei, ok. Nei, ég einföldum þetta bara. Ég ætla að segja Kashmir með Led Zeppelin á tónleikunum sem voru haldnir í O2 2007. Ok. Já. Allir hugsandi menn verða að fara og horfa á þetta. Þetta er inn á YouTube, ég held að séu nokkru 20 miljóna búin að horfa á þetta. Já. Og þetta er einhver bara glæsilegasta snilt sem að nokkuð tíma við tekið. Kashmir, Led Zeppelin, O2 2007-08. Já. Og þetta er tvöfaldsvar, þetta er Kashmir og Led Zeppelin. Já. Kampaðinn rauðin, hvítvin eða rósavín frá Mason og Westman? Rósavín. Hvað sérðu fyrir þér að vera forseti í mörg kjörtímabil? Hámark 3. Já. Kaffi eða síkó? Kaffi. Sérréttur í eldhúsinu, spyrja bónusmenn. Má ég aftur? Sérréttur í eldhúsinu, ef þú vart að elda eitthvað gott sjálfur. Vá. Fyrir fjölskylduna. Í bónus. Það væri svona ítalska kjötbólur. Gaman að elda þér. Það er svona, þið fáið svona kikk út úr að elda þetta því að það er svo margt sem fer í þetta og svo hnoðið þetta og þetta er svo gott. Ok, geður. Já, skemmtilegt. Hljómar vel. Sumar eða vetur? Góð spurning. Veturinn á Norðurlandi meiri áttar. Veturinn á, til dæmis á Akureyri, ég elskan. Já. Svo kósi, en sumarið er auðvitað, já, sumar. Já. Ok. A eða B-manneska? A. Uppáhalds bók?
Ég hef sagt ég myndi segja núna ef því að við erum bara að tala svona frjálst Já. ekki? Sko venjulega myndi ég segja hérna Brennunjálsa og ég meina það, hún er uppáhaldsbókin mín sko allra tíma en Brennunjálsa, bara sá sem að samti Brennunjálsu var sennilega, hann var turn í íslenskri sko menningasögu og bara sem gnæfir sko nánast yfir alla aðra hver sem þessi maður var snillingur og hérna það er bara nokkri svona menn í Íslandssögunni og ef við ættum að telja á upp það er Höfundur Njálu, Halldór Laxness Jónas Hallgrímsson, Snorri Sturluson ég kemst ekki mikið lengra Einmitt Hlægilegt Hvenær þarftu næst að fara bíliðin í skoðun? Ég var einmitt að hugsa þetta í dag hérna, ég á hérna æðislegan bíl hérna, ekki áttu bensínbíl jú, ég á díselbíl og hann er meiri sér orðin sko 12 ára gamall og ég elska hana bíl hann er Audi A7 og hann er þannig að ég þarf að fara með henni í skoðun í júni ok wow, hann er spenntur frumri, hann býður það er loka spurningin, Birkir já, loka spurningin, Arnar Þór, takk kærlega fyrir kvöldið takk kærlega það er loka spurningin sem er af hverju á fólk að kjósa þig sem fórseta? Já, af því að ég er fyrst og fremst góð strákur og því megi treysta mér og ég er í þessu heilindum ég þekki stjórnkerfi Íslands ég hef reynslu úr dómstólakerfinu stjórnsýslunni ég hef verið á þinginu ég þoli ekkert kjaftaði ég hef með ofnæmi fyrir kjaftaði og ég mun þjóna almenningi af heilindum og ég mun hlusta á almenning ég vil vilja sjá fólki í landinu og meta það fyrir hvað það er dýrmætt og ég mun veita þessum ofríkis, valdboðs og ritskoðunaröflum viðnám í þágu þjóðarinnar sem býr hérna, í þágu fólksins sem býr hérna og ég mun leggja mig fram af alúð og einurð svo að ég bæti þessu fallega orði við hérna. Arnar Þór Jónsson, takk kærlega fyrir kvöldið og takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Takk